Ber lwak me Acholi kaka lwor man labak dog me tipo me tekwaro me i lobo Acholi ladit Mawa Omoro an akatti me cwalo kwena me kumu ma mega pi to pa Cibirino Lukoya ma obedo won Alice Lakwena. Atamo kaka Acholi kaka Lwor, Lukoya Cibirino atore omyero dano weng gubed ki ngec iye. To pa Lukoya omyero kirwe i redio mapat pat i lobo Acholi pien gin ma Tipo tiyo ki lukoya i lobo Acholi obedo gin malit, obedo gin mapek, ci lukoya pe romo cito ma tore pe ongene piny ducu i lobo Acholi. Awaco kit man pien kobedo ni to oromo lobo Acholi-wu, ee, to oromo lobo Acholi-wu. Acholi dong tero to calo gin ma pe pire tek. To pa jo madongo keken en aye Acholi tero calo gin ma pire tek. Awaco man ki tyen lok pien cito pa Civirin Lukoya omyero Acholi weng gubed ki neno iye kun gimedde ki bako dog. Pe ya omyero gin guwek bako dog kadi bed Cibirim Lukoya ocito. Wan owinyo ot to ocwalo kwena ma meggi bot ladit lobo ma kun wok ki opic pa lawang preciden ma tye i Gulu Citi, Jane Okili. Dong kwena ma atye ka cwalone-ni bene omyero wun jo mukene-ni wunen macalo lok ma pire tek ni i kare-ni eni-ni omyero ngat acel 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 ocak lwoto ngo ma en epo kwede ki i kom Cibrino Lukoya. An macalo labak dog, abikatti ki lwod ma mega pi kwone ma lubbe ki tic ma an atye ka tiyone i lobo Acholi macalo labak dog me wok ki i abila ma tye i Acholi. An abitito kwo pa Cibrino Lukoya ma kun jenge ki i kom tipo ma otiyo ki lukoya. Lukoya obedo wod medi, ento dongone odongo i lobo Acholi. Lukoya obedo dano ma lagedo. Macalo latin awobi, obedo dano ma lagedo. Min ode ma en onongo obedo anyira lukwor. Nyak pa Okello Kalija. Me lukwor nyako maleng adada. Ento i kare ma en tye agedo awere, en aye onongo waya aya nyak pa Okello Kalija. Me lukwor. Lukoya obedo dano ma kit ma in ineno apiyarene me apiyarene-ni obedo dano malik mada. Obedo dano malik. Jo lukwor okwero keny keny pa lukoya ni a aya. In aye gin ma in igire. Ento tipo ma i kome-ni oturo kero pa yako. Ata macoli gin ma myero myero onge bene ka ma en oluk en Cibirin odonyo ki iye ni wun wungeyo ni kaka ma kilwongo ni lukwor ni kaka ma kaka ma kaka ma gitego kaka ma tipo me tekwaro onongo tiyo kedgi. Ot pa Okello Kalija bene en Okello Kalija kikome onongo laco matek mada ma ngolo pii ngolo pii pii nam pe ngolo i wi pem ento ngolo pii kun donyo wok wok ki i te pii ka tuc, woto awota ki i te pii kun nongo otingo kidi ki i wiye. Mono aye ka ma tipo me tekwaro, tipo pa lukoya ocako lweny kwede. Ocako lweny, okwanyo dako ki i Acholi, ma kun olwenyo obwoyo tipo pa tipo pa Okello Kalija. Nanga omito ikwanyo nyak pa Okello Kalija ma lukwor. Jo lukwor okwero nyomo lim pa pa Cibirino pi lik pa Cibirino. Lweny pa Cibirino me aryo ma peya ocako medde i lobo Acholi, en obino odonyo i bunga otira, otongo bunga otira, otongo bunga-ni otyeko weng. Otira wun wungeyo ni in-ni tipo abila pa Acholi. Otira obedo jok ma onongo otuc ma a ki i wi latyeng, got latyeng, i gang pa owogi ma yam obedo lamok cik. Latyeng tye i gang owogi. Ma oa ki i acwa. Bunga otira okato ma otongo yat dong ma mito tyekone tipo pa otira otongo oreto yat i kom Cibirino onongo oneko Cibirino waya ma dakone ma kilwongo ni Aya en aye olaro olaro Cibirino. Lukoya ma in ni lweny ma en tipo ni olwenyo ki tipo me tekwaro me aryo, me acel olwenyo ki tipo pa Okello Kalija pien Okello Kalija bene onongo tye ki twon tipo matek mada oweko okwanyo nyak Okello Kalija mubok ka in ineno litino pa litino pa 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 Lukoya eh ki ka gigoto wacci ni litino pa Lukoya in ikwero ni eni pe latin pa Lukoya. Pe okoya, pe latin pa lukoya. Pien becogi-ni calo ineno alic lakwena, calo ineno adoko rac-gi eno, ma eno-ni beco-ni oa ki i lukwo, oa ki bot waya. Anyira-ni mukene kadi wa itino awobe, itino awobe beco-ni gitino mabeco madada ma in ineno ci dano ka iwaco ni latin pa lukoya dano kwero. Tipo pa lukoya-ni man oa ki i mari-ni ocito odonyo ki te pii ma oa ki i bunga tira, ocako lok, ma dong otongo bunga tira, ocako lok, okwanyo alic gucito kwede. I nam Macecon, wun wungeyo ni tipo me pa lwor pa Acholi madwong weng oa ki ka ma en ocito odonyo ki iye-ni. Ma nyuto lweny pa lukoya me nama adek ma olwenyo ki tipo me tekwaro pa Acholi. En aye donyo cito ki donyo i te pii i Murchison Fall. Wun lwor wungeyo ni timowa madwong ma onyutte ki bot kwariwa otuc ki i dye nam kanyo. Loka pa lukoc loka otuc ki i dye nam ka ma en lukoya odonyo iye-ni. Lagoro otuc ki bot cwa mali, kare ma cwa mali tye. Ka dwaro raa, en aye oneno pol ka tye ka kelo dako maleng adada ki i polo. Eh, dako-ni kilwongo nyinge ni Yenge, dako maleng calo waya ma lukoya omayo-ni. Leng ci ocibo i nying cwar mali. Ka cwar mali oloko ki cwar mali ni, Yub ot ma doge peke. An amito bedo dakoni. An amito bedo cwari. Cwar mali oyubo ot ma doge pe ka dako-ni eni maber adada-ni gutuc i dye pii-ni yenge. Doggola oyabbe. Cwar mali onyolo olum latin acel keken, olum ma laye. Mono kit ma tipo pa lagoro ocakke kwede ki i Karuma kenyo. Ka ilubo tipowa mapatpat i lobo Acholi weng mapat pat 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 pat, labeja pa jo aler weng oa ki oa ki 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 i Karuma. Ma eno-ni lweny ma tipo ma otuc ki i kom lukoya ocako lweny ki tipo me tekwaro. I kare ma dong en odonyo obedo i te nam mwaka dwe nino pyerangwen, en aye tipo-ni dong okatti woko otuco nyinge ni en lakwena. Waco en lakwena, en Ibedo dano ma olwenyo Second World War. En ibedo Italiano. En ibedo Italiano. Italiano mono pol gin obedo Italian. En aye oweko kare ma dong en otuc en tipo-ni otuc ma owaco ni en lakwena i kom Alic, pien Alic ocito gin ki wonne kacel. En dong owaco ocako mako Evanjili, ocako tic ki Evanjili pa Katoli pien wa en Italiano. Atamo wun ma wubedo i nget Alic weng, weri weng wer, wer lega pa Katoli, wer lega pa Katoli, wer lega pa Katoli pien lakwena Alic onongo tye ki tipo abiro. Tipo ma neko dano-ni kilwongo ni wrong element. Ka wrong element ka tye ka tuc i kome en mono nek. Ka wrong element otucu mono neko dano matek dano myero oto. Tipo abiro-ni won komme en aye lakwena. I kare ma lakwena dong ocito tipo pa lukoya ocako dong tic, ocako dong woti katti. Tipo pa kony bene ocako dong katti. Gin acel ma myero wun wunge en aye nino ca amito ayub adoko rac lakeya. Lok ma owaco ni kony pe watte ni en bene kony pe watte mono lok mono pe lok ada latin adoko rac. Kony in ilwongo ni omaru pien mamani ma gilwongo ni aya ma nyako okelo kalija-ni Gin gutoro babu, gin ki min kony oting, ci kony pe dok ocako bedo wotoni ni yin, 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 yin adoko rac. Dorin. Kony gin ki, ki Ali gin lumaro, pien min kony ki min Alic gua ki i lukwor bot laco acel keken i doggola acel. Dong. Lukoya ma oto-ri, tipo-ni dong otucce ni en i won. Atamo wun wuwinyo i kilega iwaco ni Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Tipo Maleng. Ma nyuto ni tin amito wacciwu ni tipo adek-ki, tipo adek-ki ma gin wat-ti. Gin tye ocung pi Lubanga adek-ki. Lubanga Won en aye lukoya muto eni. Tamo wun jo ma wutiyo ki lukoya en waco ni en Lubanga Won. Lubanga Wod dong romo bedo gwok kony. Lubanga Tipo Maleng dong dong romo bedo alic. Atamo pire tek omyero wunge the spiritual aspect, history me tipo ni eni ma oneko dano i lobo Acholi ni. Atamo wun wuwinyo gin ni ma tipo ni otuci waco ni en ebino ma nino ca dano ka lok ma pire tek ma tipo me tekwaro myero owaco ni awociwu en aye ni dano ka obito Tipo Lubanga mito ni owac jo ma en ineko ni weng kit wa jo ma wolu dano i kin gang. Ka dong oboto waco dano ma iwolo wo, in wun wumoko caden. En oweko bene i kare ma dong tipo dong tye ka mito gik, wuwiny lokki ma pire tek, pien tipo to pa lukoya dong obedo to me To ma dong lweny me agikki ma tipo olwenyo i lobo Acholi ci oneko Acholi, en aye dong igik i kom to pa lukoya en. Ma nyuto ni wakony bene dong ninone cok, nino tore cok, pien lakwena Alic oto dong. Holy Spirit oto, Tipo Maleng oto, Lubanga Won bene oto. Ma nyuto ni odong dong en kony keken, ma nyuto ni tipo pa kony pe dong romo surviving. Pingo awaco kit eno? Tipo ni egi-ni gin ma oweko gin Guneko Acholi ma kun giwaco ni tipo ma oa ki woko, tipo pa lurok ma aye odonyo i komgi. Kite iwinyo an abedo awaco ni tipo ma odonyo-ni, tipo-ni ni tipo pa lurok, pe tipo me tekwaro. Kit ma iwinyo nino ca lukoya waco gin ka dok orac ci akato kwede-ni, pe tipo me tekwaro ma i Acholi. En aye oweko gin tipo adek-ki, tipo pa lakwena Alic, tipo pa Kony ki tipo pa lukoya onongo gin pe mito ajwaki. Gin pe myero ajwaki pien ajwaki tye connected ki tipo me tekwaro mono wun Acholi wungeyo. Eh? Dong lweny ma gin guketo i kom tipo me tekwaro onongo dano ma myero okonygi Dano ma myero okony tipo wek tipo ki tipo gulweny onongo dong peke, pien Acholi onongo oweko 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 tipogi ma muno dong oryemogi atika oweko tipogi. Ento tipo-ni eni gubino gobedi ni ma wan watye ka bako dogwa wan lutekwaro, wan rwodi. Rwodi gobedi kacel acel gin tye ka bako doggi i cere ki cere. An ma atye obedo awoto wi i abila weng watye ka bako dog tipo ni eni pa kony tipo pa ma otiyo ki alida kwena tipo ma onongo obedo onongo obedo ka tic ki lukoya tipo ni dong pe twero pe twero loro tipo me tekwaro tipo me tekwaro mene ogili pa rono meri lagul pa jo pa dwat oo abayo Oret, Kalawinya, Olima, Lokka, Labeja, Onina, tipo-ni weng mapat pat-ti. Tipo-ni nongo dong obedo ni giger pien tipo obedo calo gwok. Eh, gwok ka otuko gin-nu mito in rwede ijing cwinye. Lujing cwiny tipo-ni dong tye. Man en aye oweko kobedi ni, Tin amito wacciwu ni, agikki ka ka tipo ma obuneko Acholi, agikki ka gatti mo keken ma obutyeko kele tipo, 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 ogik i kom to pa won Lubanga Won, ma en aye lukoya. An abititowu lok me tipo keken, kit a tipo-ni obedo ka tic kwede. Atamo ni. Wun wumoko caden kit ma nica awacowu-ni, ni wun wuneno tipo me tekwaro-ni mo ma nyinge lakwena peke. Eh? I kare ma lakwena tye ka neko dano, lukoya tye ka neko dano, an gimaka, anongo gitye ka neko kamana angwec likki. Kitye ka wer, Wan waye, wan waye, wan waye ni Yecu oto, Yecu ocer, Yecu bidwogo. Wan waye, wan waye, wan waye ni Yecu oto, Yecu ocer, Yecu bidwogo. Kitye ka neko kamanna ongwec liki ki panga. An abino moni kare me operation ma operation mutimme i Awere, an atuc. Jo-nu guringi ki koma ki panga ma lake remo, ento an onongo dong tipo me tekwaro tye i koma, oweko jo-ni pe nongo guda ki gin mo keken. Ni man kono anga? Ni, Oo, man lalega-ni. Tipo me tekwaro okana i lega. Oo, man lalega-ni. Pien an kena en aye tipo-ni ojuka ni pe igulo duku, dok bene akwera alwenyo ki i kom lakwena pe aye wa mino ciling acel Watingo moo yaa ma dano obedo ka tingo-ni? Pe atingo. Pien tipo-ni owacca ni enoni jok, ci onongo anenogi calo jok. Lwak me Acholi, atamo ni man aye history pa Cibrino Lukoya ma wan Acholi ma kwo pa kome pud tye woko-ni, kadi wa ki wi lyelle onongo myero kibed ki ye dano gumi testimony. Kibed ka mino testimony i social media pi kwo pa lukoya. Dano pe obed lwor. Eh? Dano pe obed lwor. Man aminiwu kit ma tipo obedo ka nyutte kwede bota kwede. Tipo obedo ka waco kit ma tipo-ni obedo kwede. Dong lok ma pire tek en aye me wacowu ni me acel keken ni, An tipo adek-ki, tipo adek-ki dong agikkigi, agikki lwenygi, ma an angeyo bene ni tipo acel mudong ma tye i kom kony-nyi dong bene pe obibedo pi kare malac, pien lweny dong otyeko ngayogi jokjok ma malo.